Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hmo no yog hmo uas xiab 15 na, xiab 15 lub 11 hlis Hmoob na. Tam sim no ze ze rau lub paj tsiab 30 lawm, no tas zog li. Yuav nqaij los ci noj rauv txha kws xwb na ib tsoom phooj ywg na. Cig tas zog li os. Yog tsis saib zoo ces ib pliag ces nqaij kuj yeej kub hnyiab tas li lawm. Ib tsoom phooj ywg na, sawv daws tuaj nrog peb noj hmo na, ci nqaij noj. Tuaj na, sawv daws tuaj na, tuaj nrog peb ci nqaij noj na. Hmo no yuav muaj me ntsis kev lom zem me ntsis thiab na. Lub sij hawm no tsaus ntuj lawm na. Cua loj tas tas li na, hmo no na. Rau yog txha kws no mas ua nws tus nplaim mas yeej nyob tsis ncaj hauv lub qhov cub li, tab tom zoo zoo ci nqaij xwb ib tsoom phooj ywg. Ib tsoom phooj ywg na, yog tias leej twg tsis tau noj hmo tuaj nrog peb noj hmo na, yuav muaj me ntsis dej cawv haus, yuav txais tos lub xyoo tshiab lub paj tsiab 30 thiab yog. Yog li ntawd hmo no yog hmo xiab 15 lub hli tab tom yuav tawm. Kuv yuav mus npaj thaij lub hli thaum yuav qhuav yuav pib tawm kiag ntawd rau peb sawv daws saib thiab na. Hmo no yog hmo xiab 15 na. Ib tsoom phooj ywg, lub hli tab tom ntsa ntsa yuav pib tawm puag tim tuaj mus. Ho twb yuav txog rau peb lub paj tsiab 30 thiab mas kho siab kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Ib tsoom phooj ywg na, ib pliag yuav muab cov kua txob no coj los tuav ua kom zoo ces peb yuav noj ntxuag cov nqaij xwb ntag na. Hau taub tsuag thiab, npaj me ntsis taub tsuag lauj, nyuag khoom txom ncauj, muaj ob peb yam nkaus coj los keb los yog coj los noj hmo rau hmo no na ib tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, hmo no muaj taub tsuag lauj, muaj kua txob txhua tsav txhua yam, muaj taum paj tib si. Taum paj ces hmo no ces yuav muab ua xyaw me ntsis nqaij thiab ua me ntsis kua taum tsuag na. Cov no yog ib co zaub qaub thiab peb cov Hmoob cov zaub qaub na. Hmo no peb muaj ob peb yam coj los noj. Tuaj nrog peb noj na tsoom phooj ywg na. Tam sim no kuv tab tom yuav npaj tuav kua txob na. Ua ib co kua txob kom zoo, xyaw txuj lom kom zoo zoo. Yuav xyaw ib qho me ntsis paj hlwb npua tib si nrog ncig rau hauv na. Cov kua txob no mas ntxim qab kawg kiag li ib tsoom phooj ywg. Ci ci tsis nco qab saib tseem muab ua kub hnyiab me ntsis lawm thiab. Tsis ua cas, noj nqaij kub hnyiab thiaj li qab na tsoom phooj ywg na. No na kua txob na, kuv tab tom yuav muab npaj coj los tso rau hauv lub tshuaj khib no ces yuav tuav me ntsis txuj lom nyuag ub nyuag no rau ces mam li hlais kua txob tso rau xwb. Yog li ntawd leej twg tsis tau noj hmo los nrog peb noj hmo tau na hmo no na.